Къарачай шахар. Къыш айны, къышны дейим, экинчи айы, биринчи кюню мен эртде-эртде шохайым, къарнашым да болгъан Халкёчланы Хасаннга тюбеп къалгъанма. Тюбегеним бла къууанып, талай кёргюзюм алдым. Энди ма Хасан юйге кетерини аллы бла, китабымы бер, юйде бир къарап келейим, тансыкълагъан этдим, деди да, къолуна бергенме, билмейме, къоркъгъан этеме, къайтармай къойса уа деп. Ма бу китабыбыз. Къайсы джылда туугъанды Хасан, бир кёргюз. 83-чю. 83-чю джылда, ма, 15-чи майда Хасан меннге джангыз бу бир экземплярды санында, бир экземплярды. Бир хапар айтсанг а, бизни «Джаш къанатла» деген литература, музыка бирлешлигибизни юсюнден. Къалай башлагъан эди, ким башлагъан эди, биринчи андан башлайыкъ. Мени махтаргъа унутма. Джашауда аллай зат барды. Хар адам да къуп-къуру юйюм, юйдегим, хурджунум деп турса, ол миллет джокъ болады. Ол джашагъан къралыны миллети болуп къалады. Орусча айтсакъ, население страны проживания болуп, ол миллет ассимиляция бла джокъ болады. Миллетни миллетлигин сакълагъан, къайдам, джуртха душман кирген сагъатда, мен ёлсем да, сабийим, туудугъум азат джуртда къалыр деп къазауатха кирген болады. Ол бир къаууму миллетини ангысын ёсдюрген болады, тилин сакълагъан болады. Бары да уллу ишле этмесе да, тюбюнден аз-кёп болса да, ол миллетин сакъларгъа къыйынын салгъанлагъа Аллах разы болсун. Амин, Аллах. Энди ма тил байлыкъ, джазгъан байлыкъ, ол уллу затды. Алай эсимде къалгъанды, 1981-чи джыл эди. Андан бери 38 джыл кетди. Меннге эгеч да болгъан Кечерукъланы Байдымат, экибиз къумушчула бир элчиле эдик. Ол алай айтды: «Кел, — дейди, — джер-джерде джазаргъа талпыгъанла барла. Белгили джазыучула, ала бишип бошап туралла, ишлерин билелле, китапларын чыгъаралла. Сора къарачай тилни сюйюп, кесини тилде назму джазып, ол джазгъанын да кимге кёргюзюрге билмей, джазгъанын не этерге билмей, джазгъанына багъа бичген адам тапмай, былайын тюзет, былайы тюздю, былайы терсди деп айтыргъа, аллай джер тапмай тургъан бирем-бирем. Къарачайда, сёз болгъанча, джангыз джаркъа джаналмайды, тютюнлеп турады, дейди. Джаркъаланы къошсанг, чыкъырдап, шынкъарт от джанып кетеди. Кел, аллайланы бир джыяйыкъ, дейди. Къалай иги затны айтдынг, Байдымат, дейме. Ма 81-чи джыл, кёзюгюзге кёргюзюгюз. Сора андан излеп тебиредик. Ма алайда ол адам назму джазады, газетде кёрген этген эдик. Былайда бу адам назму джазады, таныгъан этеме деп. Нарсанада Боташланы Танзиля, Къызыл Рубдан да, тукъуму эсиме тюшалмай турады, бир иги фахмулу джаш бар эди. Ол эки эл сёзчю, къаллай бир ортасы къаллай бирди. Андан сора ма алайда университетге, ол заманда институт дейле, Ёзденлени Альберт, миллетибиз бютеу таныгъан адам, бюгюн «Къарачай» газетни баш редактору, ол ючюнчю курсну студенти эди. Артдалада къарачай кафедраны тамадасы болуп тургъан профессор Батчанова Алимурат, ол биринчи курсну студенти эди. Бюгюн «Къарачай» газетде белгили журналист Ёзденлени Якъуб, ол да биринчи курсну студенти эди. Ма алай кими Джёгетейден, кими, къайдам, бирер тюрлю элден, кими ма алайда шахардан айланып, айланып, бюгюнча телефонла джокъ. Бюгюнча тюбюнгде машина джокъ. Джолгъа чыгъып, тиширыу башы бла сау къаллыкъ, аллай бир талпып, къышхыда, сууукъда да. Джолоучу болуп, бир автобусдан бирине минип, тохтап, сакълап, ма алай Нарсанагъа джыйылып, алай этип, Приградныйге джыйылып, адамлагъа тюбеп, сен назму джазаса да, кел, ма быллай, быллай джыйылыу къурайыкъ деп, ма алай уллу къыйынын салгъан эди. Энди тёгерегинде къалгъанла да къошулдукъ, алай акъырын, акъырын. Энди джыйылыр джерде излеп, СССР-ни заманында ма былай идеологиягъа бир да къаты элле. миллетчилик дегенни фашизмге тенг этген къыйын заманла эдиле. Нечю джыйыласыз деб. Атын айтмайыкъ, былай кесин уллу джазыучугъа санагъан адам фахмусу болгъан юйюнде да джазад, джыйылыргъа керекбиз деб. Ма аллай тыйгъыч болгъанла да бар эдиле. Да бизни бла интересоваться эте эдиле да, БХС, къалай дейле ол немелеге? КГБ, КГБ-гъа, КГБ бизге ненча соруу этгенле бизни юсюнден. Джандетли болсун, Батчаланы Муса эди, тамам джан аурутуб, эм биринчи джыйылыуубузну да къурашдыргъан да этиб, эм биринчи джыйылыугъа келген да этиб, меннге урушсала да, меннге урушурла деб. Дом культурада мекямны тилеб джыйыла тургъа деб. Ма алай джыйылыб башлагъан этген эдик. Аланы ичинде бусагъатда профессорла бар, белгили джазыучула бар, башха тюрлю илму къуллукъда ишлегенле да бар, кърал къуллукъда ишлегенле бар. 38 джыл деген ол бир адамны джашауунда эм кёб затды. 28-ми, 38-ми? 38 джыл болады андан бери. Аллай бир этгенди. Хо, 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 40 джыл болуб келе турады, хо. Сора ма алай джыйылыб тирегеникде, биреулен назмуну окъуса, къалгъанла тынгылаб, сыжыб, Батчаланы Муса, джандетли болсун, эм биринчи джыйылыуда алай юретген эди. Сора мени сёкдюле деб киши къыйналмасын, ёсерге андан башха джол джокъду, кемлигин кёргюзген ол игиликди, болушхан эди деб, ма алай башлагъаныбыз. Сора ол китаб чыгъаргъан а литературный фонд деб бар эди да Совет Союзда. Суу башын кесген эмегенлеча деб аллай сёз бар эди. Ол литературный фондда кимле эдиле десегиз, ким партияны махтаса, ким Ленинни махтаса, таб ол огъай миллетине аман айтыб, къайдам, къуру революциягъа махтау берсе, ма алай миллет окъумазлыкъ китаблагъа, затлагъа да орун бериле эди. Миллетим, джуртум, тилим деген затны чыгъаргъан къыйын бола эди. А бизни джыйылгъаныбыз а къуру ол иннетинг, джюрегинг тазалыкъ, аны тамалында джыйыла эдик да. Биз къралгъа керек болмай эдик. Миллетге керек бола эсек да. И айда кереми джыйыла эдик, Хасан? 14 кюнде бир кере, 2 ыйыкъда бир кере джыйылыб тура эдик. И а сакълаб ол кюнлени, къачан джыйыллыкъбыз деб. Аллах, къалай сейир заман эди, не? Хо, хар джыйылырны аллында бюгюнча телефонну алыб сёлешиб къояргъа къаллай мадар бар эди. Айланыб, джюрюб, тюбеб, ол кюн джыйыллыкъбыз, унутма да деб, аллай бир талпа эдик. Къаллай бир бара эдик да. Сен бир элге бара, мен бир элге. Андан сора Азретге джолугъабыз да, тюбейбиз да. Семенлени Азрет, Семенлени Исмайылны джашы Азретге, назмучугъа, сейирлик адамгъа тюбеб. Ол да бизге эм алгъа къонакъ болуб, бир юч-тёрт кере келди да. Андан сора биз аны халисин джаратыб, сен да мен оноу этдик да, сора, неме, бизге башчы керекди деб, неме этдик да, эм алгъа былай уллу башчыбыз да джокъ эди, экибиз бардыр эдик. Андан сора Азретни айырдыкъ тамадалыкъгъа, мени секретарь этдигиз, сен да къайдам бардыр эдинг ишни. Семенлени Азрет ишлери бла тышына кетген заманда, андан сора тилегеникде университетде джыйыла башлаб, Хубийланы Мухаммад, джандетли болсун, ол да былай тилибизни да билген, миллетин да сюйген адам эди да. Ол кюн ортагъа дери дерследе арыгъан адам, кюн ортаны ингирге дери. Биз бир джыйылсакъ, 5-6 сагъатны асыры талпагъандан чачылырыбыз келмей, ач болгъаныбызны да, сусаб болгъаныбызны да унутуб, къарангыгъа дери къалгъан этейик. Юйюбюзге кеталмай, тюбюнде машинасы болгъан бирибиз джокъ эдик. Да, алайды, алайды. Кечегиде къол тутуб машиналагъа, ма аллай бир талпымакълыкъ бар эди. Хубийланы Магомед Ахьяевич, билдирейим, профессор, доцент, къайдам, атларын неге билмейме, зарубежный литератураны ишни бардыра болурму эди? Аны уланы бусагъатда бизде Къарачай шахарда джарыкълыкъны, ну, министри дейим, тамадасыды, Шамил. Ма Мухаммад бизни алай бек сюе эди, суратларыбыз да барды, аны бла тюшюб суратха. И джыйылыуларыбызны алай кесибиз назмула сюзгенден сора да чакъыргъан этейик да, эсиме тюшдю, этот, Пагоевич, къалай эди, Байкулов, Пагоевич, ол Абулкерим. Абулкерим Пагоевич, ол кимлени, Аминат Урусова, Аминат Мудалифовна Урусова, Суратхан, а потом Суратхан бизге член болуб къалды да. Джиенибиз болуб къалды. Ну, аны айтханым, адамла бла тюбеб, ала да бизге болушлукъ этиб, чик айырыргъа кюрешиб, кёб болушханла. Ма ол тёлю кетдиле, джандетли болсунла, къуру Орусланы Аминат Ол Къарачай автоном областны прокурору болуп тургъан заманларындан хапар айта эди. Ол къыйын заманлада хатасыз адамланы ёлтюрюп, тутуп баргъан заманланы къыйынлыгъын хапар айта эди. Алкъынчы гласность деген заман келмеген эди да, эркинлик да жокъ эди. Ол а талай романны автору эди. Айсанат аты. Хо, Айсанат деген романы бар эди. Угъай, Айсанат. Айсанат, хо. Ма ол тёлюню биз танышып къалгъан эдик. Ол Байкъулланы Абулкеримча, Орусланы Аминатча, Семенлени Азретча, жаннетли болсунла, Хубийлени Мухаммат, ала бары кетдиле. Аладан бирер зат эшитип, юренип къалгъан эдик. Батчаланы Муса да, вот беш адам, биз бек сюйген беш адам кетдиле бизни къоюп. Да. Бу сагъатда жаш тёлюге не затха кёлюбюз къалады? Журтум ючюн, тилим ючюн деп бир жумуш этерге табылмайла. Бир зат сагъынылса, ачха берилликмиди деп биринчи аны соралла. Да. Ачха берилмегенлей, ачхасын жоюп, кёп зараллы жерлеге барлыкъдыла, казиногъа да, башха тюрлю ойнагъан жерлеге, хаулелик жерлеге, ачхасын да жоюп, ресторанлагъа барлыкъдыла. Алай а бир керекли жумуш сагъынылгъан заманда ачха тёленемиди деп, ма ол зат, патриотлукъ, талпымакълыкъ миллетде азайып баргъанына бусагъатда къыйналырчады. Бош болур аны айтхан. Биз да къалай жолгъа, ол сагъатда бир кёп ма ала эдик. 6 тюмен, 7 тюмен айлыкъ, сен да къайдан билмейме, 100 ма ала эдинг. Ишингде, милицияда ишлей эдинг да, сержантмы эдинг? Старшинамы эдинг? Старшина. Старшина. Айлыгъыбыз да бизни къайдам 70-80 рублей, дагъыда жолгъа да жоюп, юйдегибиз болса да, къайдам, сора чайчыкъ, гыржынчыкъ алыргъа да ол да капек шайды. Ким не береди деп къарамай эдик ол сагъатда. Болушлукъгъа анга барайыкъ дей да билмей эдик. Сёзден, ол адет да жокъ эди ол сагъатда. А бусагъатда уа, айтама да, хазыргъа хазырла да табылмайла. Билмейме, институтда, университетде жыйыламыдыла жаш къауум, ана тилде окъугъанла, билмейме. Тюзю, но бизнича ма алай талпып, айда эки кере жыйылып, ол жыйылыулада да къарангыда 11 сагъатда юйлерине кетиу. Мен билмейме. Бизнича жокъдула шайтанла, шашханла. Сюймеклик, ана тилге сюймекликде шашханла. Да ма энди тилин, миллетин сюйген къайтмаздан кетди десек, ол да бушуулу ишди. Умут юзмезге керек болады. Былай бир къауум сагъайырмы эдиле, энтда силкинирми эдиле, миллет ушайбыз да, тилибизни татыуу да, адетибизни ариулугъу да энди келлик тёлюлеге да керекди, биз да сынжырны юзмейик деп, былай эс бёлгенле табылырмы алай деп айтабыз ансы, умут юзе айтхан да жарамайды. Да алай, да алай. Къайда не жазгъан эдинг? Ненча жыл мындан алгъа? Аллах, Аллах, мен аллай къартмы болгъанма? Мен кесиме 18 жыл болгъан деп турама. Бир окъуюм. Сенми окъуйса, менми окъуйма? Кесинг окъу. Кесим. Вай, вай, вай. Суратлау, литература, жыйымдыкъ. Ай, къалай кёчюрюрге боллукъду? Художественный сборник, наверное, да, сборник художественной литературы. Ма алай. Аха. «Жаш къанатла». Къартайгъанбыз. Къарачай шахар, 82-чи жыл. Эгечибиз, бир окъуюм. Не ючюн? Ол да тарихди. Хо. Магъанады. Не кёл бла жазгъанынгы бусагъат билип къоярыкъма, жангыдан бир окъуюм. Окъуялмайма. Былай, немеге къарап бир окъуюм. Учундургъан назик сезимлени бюртюк-бюртюк жюрегинге жыя, тин хазна къурагъанынг кибик, миллетибизде да фахмусу уяныр жашланы, къызланы жыйып, танышдырып, кеси жангыз жаналмагъан жаркъала биргелей шынкъарт болгъанча ёсерге себеп болуп, не зат, чыгъармачылыкъ, не почеркинг бар, менден да эрши. Чыгъармачылыкъ жолгъа тюзетдинг, сау бол. Авторланы бириси Халкёчлени Хасан. 15-чи май, 1983-чю жыл. Вот, жамагъат, ма былай. Энди кел, былай бир къарайыкъ, кимле болгъанларын былайда. Ну, ал сёзню ким жазгъан эди? Семенлени Азрет жазгъан эди. Азрет жазгъан эди. Ма Семенлени ал сёзюн былайда назмула да айтып. Ну, иги да кёрюнмейди, бу аман телефончукъ къолайсызды. Биринчи назму Боташланы. Къалай сюе эди ол, салып, Нарсанадан келе эди бизге Боташланы Мудалифни къызы Танзиля. Ма назмулары, суратны Вениамин, Хубийланы Вениамин сала эди суратланы. Экинчи кимди? Ма бу кимди? Тоба, тоба, окъуялмайма. Ну, аны айтханым, Семенлени, ким эди? Аминатмы эди аты? Кулина. Кулина, Альбертни назмулары барды мында, Якъупну назмулары барды, Ёзденлени, Хубийланы Исхакъны джашы Вениаминни назмулары барды. Кимни айтайым дагъыда? Суратханны назмулары барды, Байрабукъланы. И саумуду Суратхан, а? Ауушхан. Ауушханмы, джандетли болсун. Къалай фахмулу адам эди ол да. Назмугъа да, суратха да. Кимни айтайым энтда? Ну, сени, мени назмуларым. Ладно, къарарла. Ха, бирчик къарарса. Ха, ха. Заман да къарангы болуп барады. Къарангы болуп барады, ма, джарыкъдан джарыкъ, неме, лямпалары джанады, чыракълары, машиналаны, арабаланы. Да, Хасан, бек къууандым санга бюгюн тюбегениме. Къайдам, ол эки видео да бек аламатдыла, магъаналыдыла. Ютубха атарыкъма, къарагъанла къарарла, оюмларын айтырла. Сау бол, джан аурутуп, ма, бюгюн, бюгече да, бурун замандача айланып тура эдик да, фахмулуланы излеп, сен да ма, бюгюн да бурун замандача кюн сайын не бла джарайым деп, бу ана тилни юсюнден, джорукъланы юсюнден, ары бар, бери бар, ары кел, бери бар, алай этип айланаса, кёлюнг керти теренине дери къууанмагъанынгы да билеме. Не ючюн? Кесинг сюйгенча болмайын хар зат, табылылмай хар зат, ол даража белгиде болмай хар зат, бек къыйналгъанынгы бек ангылайма. Ну, не этейик? Бюгюннге дери сау-эсен келгенбиз, бир затчыкъла эте. Энтда Аллах сеннге кюч-къарыу берсин, муратларынга джетерча. Юйдегингден да къууан, ненча балачыгъынг барды, ненча туудукъчугъунг барды, машалла. Аладан къууан, сен ана тилни, аллай, ана тилни, динни бек сюйген адам, сабийлеринги да ол халда ёсдюргенсе, билеме. Аны да айтмагъанса, келин бла сен къызчыкъны, мен киндигин кесген къызчыкъгъа къалай ат атагъансыз? Да сен атынгы атагъан эдинг, Байдымат деп. Вот, кёрдюгюзмю? Байдымат деп атагъандыла. Халкечлени Байдыматчыкъ, ол мени тёзкачыгъымды. Сау бол, Хасаным. Сау бол, джаным, кёзюм. Биргелей. Джашасын Къарачай. Айнысын Къарачай. Къарачай шахарым бютеу дуниягъа айтылгъан Шам шахар болсун. Амин, Аллах.